na suava. Ualo o maile aso. Ole manu malo. Solo ilalo pa Jericho. Solo ilalo. Solo ilalo. Solo ilalo. Amen. Good morning, good morning. Solo ilalo. Solo ilalo. Solo ilalo. Pa Jericho. Solo ilalo. Galeni. Solo ilalo. Solo ilalo. Solo ilalo. Pa Jericho. Solo ilalo pa Jericho. Solo ilalo. Pa Jericho. Solo ilalo. Sasa babali lenu uole atua. Yo. Fata amilo ile ai. Safile muleleo ae malo sile Faatuatua. Yes, Lord. Look. Na agile pu ona alala galea ole nupu. Ualulu le elele ile mana ole atua upa oye. Kawahali fata amilo bibile atua upa oye riko ilo na mana. Le aise pelu, le aise malo. Upa oye riko. Praise God. Look. Thank you, Lord. Look. Yale tua. Joshua Pastor. Wakatete pao Jericho, ile leo ole viga. Ua solo lalo ile mana ole ali alalaga mavile atua. Ua manu malo. Hallelujah. Hosanna. Amen. Amen. Vivi alalaga ile atua. Siva vivi lo na sua fale. Aise pai ma pai o na tu. Ea vivi le no uma Faatuatua. Ua solo ilalo. Yes, solo ilalo pa Jericho. Solo ilalo fama matangi. Yup. Ua pau Jericho. Ilo na mana. Le aise pelu. Le aise malo. Si o tagata. Na ole vivi male. Jared, look. Oh, Jericho.
upa upa. Amen. Yo, solo Hilalo, solo Lalo y le mana ole ali ala laga ma vivi le atua le taua ua manu mano. Amen. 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 Vivi, vivi ala laga y le atua. Ala lama, Vivi lo na sua Siva boleh siapa menikmati malam dia dan tua. Lord, Dea vivi le nu uma Faatuatua ua solo Hilalo, yo, Amabali fata amilo yo. vivi le atua ua paupa yeriko kilo na mana le aise pelu le aise malosi o tagata na ole vivi male Hallelujah, yo, upa upa yo. Amabali fata amilo vivi le atua ua paupa yeriko Thank you, Lord. Yo. pelu le aise malosi o tagata na ole vivi male Faatuatua upa upa o yeriko Solo Hilalo, solo Hilalo, ay, solo Hilalo, solo Hilalo, ay, solo Thank you, Lord. Yo. Ando, ya, Nadia. Solo Hilalo, yo. We're gonna play it one more time. Amen. Thank you, Lord. Dia lihat semua lagi macam ni mafai. May two. Amen. Thank you, Lord. Ayan, nag-iingat. Dia lihat semua. Hallelujah. Wow, wonderful Jesus. Kapit tayo sa mga. Kapit tayo ng mga lalay. Nalibibigyan maalala kaya siya sa mga. Thank you, Jesus. Oh. Yeshua Sajala. ay, Yeriko. Yup. Yup, Jaya. Yup.
Ua solo lalo ile mana. Praise God. Lord, Lord. Alagama vivile atua. Wow. Ua manu malo. Hallelujah. Hosanna. Sana, yo. Vivi. Alalaga ile atua. Alalanga Yesu. Siva. Vivi lo na sua fale. Ai se vai ma fai yo na tu. Faina tua Jericho. Ile no Faatuatua. Ua solo lalo. Wow Jericho. Yo. Pau Jericho. Yo. Thank you Lord. Yo. Thank you Jesus. Lord. Sing it and dance one more time. Hallelujah. Vivi mayale lote ile atua. Ua tabi ni ngia sabili mama tangi. Utatono ate roa amene yele li. So solo ilalo pa Jericho. Solo ilalo amene. Ye ufana fana amene. Glory. Ataye tuwe lona ao. Wow, wonderful. Thank you Lord. Thank you Jesus. Praise God. Yo, you're so wonderful, Jesus. Yo. Thank you, Father. Lord. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord.
wonderful. Wonderful, wonderful. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord. Hallelujah. Hallelujah. You are so wonderful, Lord. Thank you for the new move this morning. Thank you for the new dance. Hallelujah. Hallelujah. For my wasolo ilalopa oye rico. Ele se malosi. Hallelujah. Ele wafifile mu. I will not leave ingale tua yate oi. Nasoloya ipa oye rico. Thank you so much, Father. Hallelujah. Thank you for the new song. Thank you for the new dance this morning, Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Can you play it again, Jaira? Hallelujah. Thank you, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Oh, yo. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Hallelujah. Praise God, Lord. Yo, hallelujah. Yo, Eletua. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Lord, a little bit of Jara. Thank you, Jesus. Let's all be in outside. Let's all be hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Father. Hallelujah. Thank you, Jesus. Lo que sí me la alifasima ole tua, amen. Hallelujah. Repeat that, Tyra. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Thank you for the
Hallelujah. language learning methods. Papitai Can le you tua learn mo file mu. Hallelujah. Papitai mo le file mu ne nei tai au. Ia vi ia oi mawalunga lo vi inga le tua. Papitai mo le siva le nei tai au. Papitai mo lo vi inga. Hallelujah. Hallelujah. Vi ia oi le tua la e oi le vi inga la e oi le mamalu ma le sili sili ese. Wa ia matu tangata ua e manatu mai ai ia fo ia te olo vi inga tama. Hallelujah, hallelujah. Famania le fa soale nei tai au. Tamaya fa penana. Moli moli le mana o lo nganga pa ia. Famania o mafuta mai. O e foi ma wale nei polo kalame se taimi moli moli ane le ato se taimi ai luma. Ia lo manu ia. Bless me and Jaira this morning, oh Lord. Hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Oh. So wonderful. Wow. Biale tua oka. Betaya ya tamale siva fonita ya. Eme ya kakoa. Asa wa tamai pa siva kakoa amene. Ele mpe kakoa nga kakali amene. Ya wasaule tua mai vala au fo ia tama pasiva mai oi ona viinga e sawale tua pasiva oi pea e nau ai ia nga kango mai leo le tua e pasiva oi pasiva au ia ilona mamalu siri ese ale pesele no fa ia tu is the watali nei tai au kango e su e mai le pesele le au mai lo to Jericho pa Jericho pe ona solo ia io pa Jericho ile mano le viinga e fa penale nei tai au le loto pa tai le tua ona olona nga le na ia tafi ese ai o afa o matangi malolosi ia mo te tonu fo yo New Zealand nei amen antono e ni dai vaenga le pito ilunga lava amen tula titi lana jara ina na pito la titi lava ilunga le pisa fantia ia ilo longa me fa pena amene ile malosi matangi ai fa taile atu ele lau tele ole atu no I olo fa pena na malutia ia awanga lo fo le atua la na le pese ai matale nei pese nei tai au fa mai wa pa upa Jericho fa mai ele ai se pisa ele ai se pelu pole la na le file mu male vi inga ile atua amene so ili ai pule nei tai au si ia yo lima ma si ia ele loto pa vitai le atua ono lo na mana ia malona anga le e pa fonga le atua I lau bala au amene vi ia le ali nei tai au hallelujah. I just want to say good morning and thanks for joining us this morning. Yeah, we are live. We're coming live to you from Napier, beautiful the beautiful Napier amene lalo o apu mamoli ia mai na pia mahesitini vi ia le atua Hawke's Bay so vi ia le atua nei tai au o ka matango fiele atua Nale vivi so fatalo patani tai au ia fatalo fa ile fa o e kalesia uma ia o Yesu Kristo le amen fatalo patai yo o le lo patu noa ia nei pa yaso le fofo malanga I tamai I upolu amen po samo sifo wa ia le samo sai so ia le anga le tu polo kalame uma so ta po te talo tu po le nei ainga mo polo kalame uma lau tele le kalesia patalo fa ile patano le klopo sunga ya my friend samal palitua vi ia le ali le matatia po ile ole tu le te talo ia sanga e so tamai sa mo so tato tama ya feel pastor feel ia ile aso le sa tu po ina e pa ile matangi tono New Zealand ia pa taile tu sa lele tato va lele alumo samoa sa fa tu no winam ile anga lele male alo fo le tu ia vi ia le tu me uma just play a slow song mene ia le la ami ya Jaira nei tai au ia lol ma tai ni ale anga la ve fa taile tu o ka musika file pese ame fa ya kuma siva iu fa siva ma ole tu nei tai au tatu siva uma you know for ya pepa la sile ma malo le tu asa ole tu o taulanga siva
taulanga tangi, taulanga vi inga, tia te ia ngana ese, amen. So we go with the flow. Amen. Ia vi ia le atua i mea uma. Ia le la fatalo fatutara nei tai au. Ia vi ia le atua. For the Lord, yes, speak up, Tyra. Ia pastele mula mula, pastele te mali olo men malosi, pastele nei te afo, te amata mo fero le malo alofa, pastele foi ni alofa tua o lo te ma, pastele foi i matua, ila ese soani foi mea au pata, e foi a o onga le tua, pastele te mama mea malava, te foi lo i kuinga malo le onga le atunu unei matu umala langi tama after tama luku pinga tama ya ko fiu sa ngai so ngoli ya na fide tuma after tama ilana Leso sa. Because yesterday was Monday. After luku pinga malo nga ai ya after la mala no E se me sa e mai tawina le saka o ilunga matatu e fo i mai e se me sa e vava ai mai tawina o oe o se tamai titi tala vou o la se me a si me sa e va ai tamalanga matau mai. Praise God. Tau ya si ko fiu Ia e ale tau e ai asa va ai le tau. No fale lei pa sanga i luma sit properly. so tau Fe lolo ya tu langa fe lolo. Wa me sa ta mai. Matangi ma fa. Ia vai lo sa le pese. Hangi ma losi mai ya matangi. Ia vi ia le tu ai men. Oi na fa ya oi jara. tua Oi na fa ya oi. tua Oi lo fa ola. Oi tal papa. O mose. Oi la tama la Faatuatua. Aper amo. Oi ma tu Yesu. Oi ea. Yosefa ma Maria. Oi la tama malosi. Ea. Ai me le ne fa mai o Samasoni le tama malosi. na ave ole mena malo se ia sama soni ola na lau Ya le tele pa sanga iluma. ole mena e malo se ia sama soni ola na lau ola na ulu Na ulu na ulu. A fa mai ale tusi. Na sau Samasoni o tila na ulu pe. Wala ne fa mai o tama malosi Samasoni. na fia mana ase fine isa na tama dan lole tua ave le ia sama soni ia ave sama tina Ia. vai lo Yesu ile tina atu amatu lo tama le aune otiela na lau Ala sa o ti mai o lai titi. le ai Oi le ai. Okay. na le mena tupu So na mo olo fa so ana inu ngai o so le tele fa sanga le luma la tam fai chere tala tu le wale fa mai o le tama malo se Samasoni o le fa se me ala na te sila fia me tono la fia pa ia le tu ia moli me nei tai ia tala chere ia ole mea na mafu ia Samasoni o na fasilia to elan so lua e pole ame malo sie ia ele Italia ele tanoa ia Samasoni tawai ia to fasili fa fia to e male mai malanto lo to fasilia tuai be a fo pole ame te malo sie ia a fe to tama le ai te tawa tia o umalola ia o lo ile siaso tanolola ia tano lo fafine fai ia Samasoni ola me te malo se alo falo Samasoni lanto lua ui alo fa lo ia ai Samasoni ui wa lo fa ia alo falo ia Samasoni lanto lua tanolola ia tawai ola na ole la ulu na ulu umalola ia lulo tene tau i tangata leanga o mai lola i tangata leanga o tili la ulu ai le tele fa sanga iluma ia o tili ulu Samasoni ave lola ia Samasoni lota i Filipini ma o lo kai ai le ia Samasoni i auleanga ui au vaenga leanga tangata leanga ia pior vaenga leanga man vaenga le kala ngome pior kamaleaka man ia ia lola ia alola i Samasoni te talo le tua i au lo ave la tangata leanga Samasoni taimi lea ia lo ave tala to
lo avela tu Samasoni elota. Eloka, ia. Elota umalola ia. Tatalo lota mai le tu. Speak up, Jay. Tatalo lola ia tamai le tu fa mangalo le tu. O le amena ko ufa mangalo ngai o kilanga u. Okay, o ila o tatalo Samasoni le tu e fa mangalo mai ona wa. O tilo na laulu. Awa e malosi tama awana tano fasile le ona. Facile, huh? Fasiana lima. Oh, oh, that's nice, Jaira. Yeah. Molola ia tanolola ia le tua e fatutupu me launo Samasoni. Ba ulola ia tanolola Samasoni. Yeah, tilo mo o e vai mo o tangata le mo o. Yeah. Tanolola ia Samasoni. Keep it up. Tanolola ia Samasoni. Tatala lo mele mea ba ulo ia. O yo lesa tatalo Samasoni le tua. E pa mangalo ya te ma. Ma fatutupu malau. Fatutupu laulu ma. Ma fa malu. Ma toi au mai le. Le malo si na le. Le malosi. E fase tangata leanga. E se fei iana. Ia tangata le lei. Ia okay, di ia le tua. Ia la si simena tu. Umalola ia tanolola ia Samasoni. Tala mena lima jam fai tala. Ia. Pa ulola ia fali. O tamo fai tala po tamo fai ia lolo. Jam fai lolo le fali. E fasi te tangata leanga. Ia nala, famela ia le tala just pa ia. Tanolola ia na ia tanolola ia lolo umela le fali fio te lo tangata leanga. Fio o te lola ia mana ia. Oh, oi na mali oi mama Samasoni toni. Ai se ala ngalinga koe val au le tama ile atua toi au mai tsasi la wasina. Toi au mai tsasi la wasina malo si mo ia. Amene, ina ia. Lolo. Le ngata e lolo mo fasi o ti ai tangata. Amene, tangata o loa. Tangata ia na fuai pe na ma fuai. Ona ia faya ina. Amene, ma ia tauina lea. Le mea e ala me lona malo si e wao i ole na seri alea tua ole ta unga nai ole mea lo fanga le tua mo Samasoni o ole ana lasela o ia ole naseri ale tua say the word naseri ke le malo si pe Samasoni vai naseri wa ina le malo si le família pesa nge ka wa solo ilalo pa ye rico la ngama kwa solo ilalo ya e Samasoni pa ma fale tele tutono Filistia ina ya pasio tieta ngata sapa pena ona faya ina ile kama vai le ya kako ile kai mi kako ke pa uai ai tato te tu ono le anga le ole atua amene so te fatu la tato le tu ame pati tara le tai yo ai la le tama malosi Samasoni au ile tai ma poto o Solomona o ai la le tama o Solomona o tama Solomona o Tavita amene hallelujah au ai la le tama faimiti Yosefa Yosefa le tolua Maria le ai amene ai la le tama Yosefa le faimiti o ile tama Yosefa le faimiti o ai foi le grandpa Yosefa le faimiti au ai foi le great grandpa Yosefa le faimiti o tamai Yosefa o Vivi start with I. His dad start with the letter I. Along a grandpa start with the letter I as well. And the great grandpa start with the letter A. Hallelujah. E-E-E-R. Praise God. Le fai ma session ma sama wa le ai fai la onga vi ele tua. Ai fai songa sa mo le tua. Amen. Wa fa au kala ye ngo me sa mo me nei ai fa au tsala ye. O ya Jacopo Waila Jacopo Sama no Faimiti Sama wai Yosef para Faimiti o Jacopo Waila le Sama o Jacopo Start with letter I
Isaako, viele tua, amene passe viele tua. Great grandpa. Oh, Abraham, amene passe viele tua, hallelujah. O waile le tama fai miti. Josefa, waile tama Josefa. Jacopo, waile tama Jacopo. Isaako, waile tama Isaako. Abraham, praise God. Waile na lapo ile onga uma asa. Sakaraka mesako apteniko. Oh yeah, Sataraka mesako maape teniko. Viele tua, hallelujah, viele. Hallelujah. Waile tina Samuelu. Waile pafine sa bala awile tua isana tama au mai ai Samuelu. Oh, Sarah. Start with letter H. Hannah. Keep it in your mind and in your heart. Amen. Hallelujah. Waile tina Samuelu. Hannah. Oh, Hannah. Viele tua. O ayuso Tabita. Why ni uso Tabita o iloa? Ene fa ilonta maalo ya sina yo uso maave ya ime ai. Ai waku kama le mele kupu. Tauma toliata. Uisaka. Ale mele mawa kwa kama la ya. Le pumo video. La mo pungo fa peo. Ja. La ya. La fe ya. Goliata. Fa me ale skama. La fe ya kumba me ya. Susu ko ke ku ko ya wi ngolo ba ya. Le fe pala aya wi ko ya ka amene. Hallelujah. Yala o ila ni uso o Tabita ngake iloa. Start with A, start with E. Amen. Amatele alesi, amatele elesi. Vialeli, baba tele ta ongai fai mangalo Dengo tu enga melele mo fo ila. Say the word apinatapa. Eliapo. Sama. Amen. Baba ya uso umaya o. Ai. Tabita. Ya ko fai la lunga lo fa malo si ai. Ya sama Sony and umaya lo turn. Alula ya olmena malo se sama Sony. Na laulu. O lo le siasu. Lalu na ya sabal bali palonga tulonga na ya la pa o mai me iso tono ya fo ya tono ola au aya tamo elo mai fa fole me ole leona tano la ya na ya fasi ile leona ya na lima ele fasi ese naifi wow benga nafasi ya na lima nafasi yona lima amene na ole leta siasa fa men ko yalo kama ya siasa ile leona Pame yang ese men kupu leonga. Ine yoi. Sa yele mena tupu. Pame ya fianga pa iale tu e mawa tole tama. Wa tupu mai ale ale me sua malie. Ole ale mele tsono me sua malie. Ole le tsono le leona wa to pona hivi. Auto tsono la kule kama la wa tu mai ele me sua malie ole hani. Na yaile ole upole tama. Ole olana fa angongo pole Afrika ungole upuna amene fa mai mate mai pole ala oi tupua me fa pena bingi riddles for you ole me sua malie totono ole me malosi amen ole me sua malie e mawa me totono ole me malosi ole ala ole hani dale me ole ale me sua malie ole ale me malosi ole hani mali ole malosi ole leona Amen. Fa fe ona tu el tangata le mea sua malia to tono le leona. Aya ole matatia nga ole tua. Amen po ame ngai mai por fama matangi. Amen. Tato te ele fasia nya penga aya. Ngale bi inga ile tua. Amen. Alela ya sama Sony. Amen. Ngale fasia sama Sony tatia mai le leona. Yes. Fa tu pele tu le mea sua malia. Amen. Anafanya taana mate tangata le Etupua, amen. Pamai ole mea sua malie, e maua mai tonu ole mea malos, amen. Bea umona e pasio tia ole mea se mea malos. Pai ele atua isi mea sua malie mo oe. Bea pai ona e pato ilalo ina se mea malos, ima se mea pangata, amen. Tua atula ele mea sua malie, e au mai ele atua. So e pa pena se vava aile ne yaso, ole pa soa nga jaira, Alo fa malo si malo pasoa na ilunga ina salama spulfito ilo na pai upu e malu
Male Sakaria lua ilona foi upe vale tutusa uma verse ngai na mai ele tua moa. So you had to play this song. That's the only song we're gonna play. Amen. Ole fa malosi. Ole fa tai le tua. Sama wa tuma se ta mai lunga tinga anta mai le matangi mafa. Ole loto le tua. O hawa se fa fine le anga hawa se fa fine le be a fo ilo tamai Samoa o te le yo o lunga sho tama a sho tama sa ngai mai o ia por kalam le kalesia sho tata kalesia alo fa tu no ai lunga au kilani pe tai ele fa yo na mo ne olivi amen e titi livi ona sa ia fo livi sa fa alu tolu taimi o ngai mai na yo ma tu ma sho tu ngane a te talo ile tua o la ngona wa ta mai wa ela alu sho tama Samoa ka kle tua le mawane olivi telo eva ai sama ai a foi lo sama Samoa tele alu eva ai wa ula você a fine le wa ula você a fine le anga amen ia fai atul fa anoi ile pule vi ele tope le fa tlo fa so mala moli mau ia na mai le ma pokala me wa tsile tu la vi ele li ai anga le ile tu ele lotso ka le tu la ma o ma September bo crunch mai ele pule la Olivia Tassi I live without Bailey siaso o fa tu fa tai tele at least la mo le livi alo foi live without Bay ia vi ia le tua te tongi mai a le tua ile lo fa le tama vene vi ia le li o ma o ma September ma te anga ia tu ma tango fia la le tau o tau mai lava le matangi malolosi mafai afatia especially Hawke's Bay amen ai ma lava ma se tam le tua sila fia lo loto oi fa ole tua te anga le nei ma e lo fa yo matu tangata se sila fia le na unga lo loto lo fia awai se tama amen hallelujah ole anga le leina ole tua play again jar ole anga le leila le na ole tua Patau no uma le tua lunga no ensa ma pa tsai le sunga pa tonwa mea uma yo al temi la alo le to ina Samoa ai yo wa makanga pa u wanga I lunga o kilani o ka ai ku fo ile me o maku wa pua o le langi amen ale loto ile tua nga uma le me ma wa kwai ko fo I polu ai ko fo so fo I mai ngai pale alu popo ngai nei bia ale loto fo ile tua ma ke fia o mua ele falisa ai ma ke fo I nei bia ai se yo aven pa tsai ile tua walu tamai lungo le e lunga la le a te talo tu lo ele tu le meo anga ele va lele amen ia fa tau wina ile alofa male anga le leo le tu pe lo mo le mau la ngole upule nga mai ele tu anga lo tele ya ma ke koyo mai ma se tama amen praise the Lord ma ono ma se tama le lotu e tawa na ma o si fa fe nga nga la ku ele tu ele lotu no pe ta la ma o ele lo le tu ele tu lotu e ka ma o fa fo I mo fa tai le tu amen hallelujah e ai fa sa ku ma o ele tu alu malanga to ina ala me la le o e fa sa e fa tai le tu amen so na ma o le ma se tama le fa sa fa tai le tu na fa longa I upu I sono le fa talo au tai ia le fale tua ha mene ia le tauninga o upu ia oio le tu o le alofa tu no lava oi o oio le tu o le alofa tu no lava oi amen au tu la ile fa fe nga tai au le fa mai o ta to tangata ave misiona amen e misiona amen au mai ele tu e mission si tono le kalesia amen fa ola nganga me fa pena ese misiona amen ai te fa pena mai male marsal no anga fa fe ngai ai alu foi ame misiona e ai tu ngama mafatianga there are risks amen be ha ona ame se misiona fa pletua mo sau ki nganga o lo ya fa kia le ala mo sau misiona fa kai kele le lo fa vola wo fa mai tata o le lo fa le ne tu ina ya te apu ke lo fa lo tsama amen porque alofa I lo tama ai le malanga ese ma au te roni sila a faila ne fa tau no ina ma o lo watali I lunga nei manu via me o male tua no o lo le e ai fita le tua le ama te sa oni ma lo watali I ma te toe foi ile mea ma te au mawai le tua o kangi fa o kangi matangi ti munga o lo pese mai ai
ia lungo le eo New Zealand. Amene. Ai mai se lama le atua. O le mea matene no foi maseu tama. O inale ua au mai e pa utonu ia ile a le matangi. Le atua. Au mai se mau ia te au. O te ilo ai e te avea ma ua pe a uma le lotu. Amene. Leo ke kau kala i le atua i lo loto Faatuatua. Fa mai upol pese lea. Lea i lava se mea na tauina ai ele nu o le atua le taua. Amene. Ele ai ni pelu. Ele o le malosi. Aya. Na ole vi inga le pese jaira aya a ole vi inga vi ia le atua. No fe atu le atua. A mai ale lotu. Ia e au mai se mau ia te au. Fa e lo me te au pe ma ke o. Pele ai. Amene o ma mea o ma e fai le poto vi ia le li. Da zaon jaira? E fai le poto mea uma. Amene. Fa me le upu fai le fa no umona wa wale se poto fa ta pepe ina no na wale se poto amene da kletu au mai le poto ya le mal e lo ai pe o pele ai okay refer ai lo fio pa ia confirm se upu mo o male tali ama wo mafia o me so kolu amene tingame ai matango fie ma me o mai fa pe nei me au kila le se tato no fa tato mo moi amene ai aba kletu o umar fe au ma mai ai amen o tai me le mato e foi ai fina ngalo ai au mai se mau e sei loi ma te to e foi nei pia amene na uma le loto sa vali mai lalo saulo i tono le ta vali o kango lo track le va aso tama man ko lo mo tau tala i le atua au fa tama se track ka kule le va aso tama po a fe tonga po a fe fiti po le ase me o ia e track ka kule va aso tama to e fa me small fitu minuti la ti leila ki ke le va a le tai tau nu o le va se full fitu minuti ala we lunga o sa mo le va pa 17 minutes la ti leila ti te tau nu o le va o ve kule atua a faisa e fa tau nu wina no tamai le lolo wa le tau io le ala le me ala le fa tau nu o e ma ua ma le tali amen o upulana le lunga le o le tatou fasoa salamo es full fitu e lona fa upe valu fa mai tavita i le atua e te leo ina au pe o le tamai mata o le mata amen hallelujah le atua e te leo ina e leo ina e pe o le tamai mata o le mata amen ai toi au mai ma le Sakaria e lua e lona fa upe valu sai mi sai le tafeanga le nu o le atua 70 years ago fa tafea ai o ngolako ancestors sa le fa alongo i le atua fa tafea le atua fitu skulu tau sanga wala au leo na fa ailoa leo i le atua ya Sakaria le miti fa mai waya ba ai atu i le tangata amene o loi le solo fanua amene ma solo fanua mu ma efu esi sina amene fa me fa atu leo Sakaria i le atua wa e angai mea amene ai mga kuolu mga kuwa i fa akafunga e Asuria me taima Persia o Babilonia o Aikupito o Israel weva ai o e fangu fa kama kuku ai ang fa akanga ile atua ya ngake fa ata ape ina ile nuku o le atua amen ai amene pe au ya Sakaria fa mai wo over ai aku ya kangaka amene e ile ta ungol tangata le so kanga ba ai aku pole ata ungol tangata le amen hallelujah jaira vi ia le tua ele ta ungol tangata le ke u finga kaya praise God na over ai le po fa auta le tangata lo ti ele solo fa nua mumu o lo tu fo yo ia ile ulu atasi o ia lo ngawinga la o kangaka pa pe ia isi kangaka amen ile Paulo o lo yo na tua fo yo solo fa nua mumu mai efu mai sisina amen o upu yang mai ele tua ya kia fa mai va kule Sakaria ile tua wa yang imea fa mai le tua o tanga va yo so fa ngwa ya fa melo poi lo aku so fa ngwa le ka momo fa mai wa fi le mule la lolangi amen va ai oi ka ke momo ya ala au mai ele tua le au angelu kala ngo poi le so fa ngwa ai kai me le kaua amen ele se so fa ngwa ya le kaua ke lo ngala le kaua le o le kaua le vi inga amen fa mai
e ka mo e mai o solo fanua le malosi e fa mave e ave ka waku i ka ngaka makulu inga le lalang lifi le vi inga amene so fa kule tua vi fa mai le tua e o ka ngaka nga e waku e leo le lalolangi mai le file mu lunga le nu le tua langa le wo fa sanga kule tua ole aya koe fa umatia asuria o babilonia ai kupito me time persia o nu sa fa ta ape le nu ole tua na fai mai na mata upelua leo le sakaria koe fa yakula le nu ole tua koe fua Yerusalema le la koe fai le malu ole tua a kongo le malu sa fai ai le uma le la koe fai le malu ole tua ai mai le maka ukia la ole fai upule o fai yaku nga o lo ai le tua la saungin mamalanga malaka manganga le loku mai fai upule valo le mata upelua awala fa pena fetala mai o yovo au e muli ane le mamalu le fai hange ia sakaria le nu ole tua muli lo o lo le mamalu ole tua o le mamalu au fika lai lo le tua lo na mamalu stava vali lo fa mai e muli ane le mamalu wa ia awina mai o au nu ese na vetea o to me no ese e faia o ka ua kunga awa ole pa ya te auto wa pa ia le tamata mai mata o lona fofonga amen vai vai la verses e luanga au mai drop at the same time ala ke ko kongolea alo ke vai ole upale le quotes mai ile le salamo lea you know pe kango sesile nu ole tua wa e kango lai le kama maka por kama polo le matsa ole tua amen ale nga fai mai le fai salamu ata ni tsang o susu e au mama yo vai o e te leo ina au e pe yo le leo ina ole tsama matsa ole matsa amen nga umma fai ya por kama kikisa au ka for ka vale kamo e kwa ilunga ya jaira fai sa amen awa felo bakali ngai wala fia sawi lalo amen mo fia ngo foi no ya pretsa amen ele sunga fa anton mo fia ka fase o kama wale ya ngisi ingo sia kali ya sfete aulale to atasi masi kama skengo sio mato e kale sia pe pa ngo tama tola na nga tu kulanga ya it's a fa ya ai se longa waso sa ya na alaule ya waso ma ya so nga fa ya ma fa nga tanga me o fa nga fale alo fa pese o tama la amona na time ta fa ale me la ama ya tu ya ta wo le por kala me na wo ma ya sa o wanga le ya te o lo le ala wo lo le me sa fa ko fo la kuletua a fa sa e fetala ya tavita leo ya te e pe le polo lo na mata so e fa pe na lo leo ino lo nu pe a o ina tango ya se nu ese ile taimila ile kaimila ko lo fa inga ile atoro na nu ai ko e kango akula se lima le anga ile nu ko le atua ai fa mai wa e pa ilo la ile tama i polo le mata o le mata o le atua o le fofonga o le atua so le ala nan matu la i mau mai pe o le moli mau le nei tai au mau mai pe ple da watali ta mai peselea amen solo ila lo pa Jericho ai sia ma solo ia le atua matangi mafa o lo longa o matangi malolos ai fa ava no le ala mateo mai ma se tam tingana tau le lo le ti munga o matangi ki nganga i lunga fa malamo ta aba le aya da le atua quote le atua kama ave le atua remind le atua le upola na fionga pa ia nga ya au mai ya te o mau pe afa ye sa e kakalo ka le atua wa mau mai malo wakali o nga sa e au mai le upu ya te au e ke leo ya te au malo wakali e pe ole samai matsa amen to le afo ile matangi malolosi o ma ua lavo isara elu fale nganga e te tau fia matangi le atua aya ai te fa sauina i ma ua pe e fa sauina lo nu por ale kai me gao ai roar mai ile matangi amen aya e ke alo fa inga lo nu ule anga fa mai ole i oi matsa amen ole tamai matsa o lo fofonga ion fa so ana nei tai au ia ile anga le tu kama quote le tu ave le tu se mau mana na fionga pa ia na ia fa manuia ia te oe po wa foi e ke va ila ia ke sawa ke va ila le anga le tu ma ke anga i me no le ala o lo o mai ka vale foi e mo foi
Makeo mai la ka ili la au ya ta fa mo lo ile sa pa u ya la au lu mo le ala alo fai nga lu ea na nga le tua o ma fola mai iti munga mama tami aya make ka o mai imalu ato me o mai le lofa male nga le o le so tailo talo risky mission amen Boleano ba ay tu nga pa ingata ay apa sa pa yakule tu alu get up and go pa alao ele tua matangi pa alao ele tua la uma ete alu yai pe apa te quotinga ma e fa manatu le tua o le mea nga e fa mai ke amen so wa malie malo wa malie le loto wa malie le nganga ile anga le lei male lofo le tua sao fa la le vale oil lava vi inga la e oil matango fi la e oil malu le tua tau poi putante ama ma to te fa tau ma fa le tua ilo lava vi inga pa ni le tua le nei tau be vai vai tali ya samasoni amen na ya lolo le taimi muli na toe vela awe samasoni le tua tama au mai le malos ina ia o fasi o ti ai tangata nei na toi au mai le malos pa tu produto mai le malos e peila na faia e samasoni e fa pe ona faia le tua na no Jericho ia mo faia fo le tua mo imawa tu mai le tua na lava vi inga amen fa tau va ayo mato tangata to God be the glory forever and ever amen hallelujah glory ya tai si mama ni tayao ya fa umay proclaim praise God that's why you put it on lava vinga male fa tauba ayo mato tangata fa taila upu na feta laile salamo lele ia tavita te leo ina oia e peo le tamai mata le sakaria le tua na feta laia sakaria le nuo Israelu o nuo e pai a te auto wo to pa ile tamai mata ole fofonga ole tua tama lofa mai te so ani mai amato malo lofa yate oe te faya me amata utia mo mato tu malo lofa manu yanga ilungo mato tangata le manu wi ai tono New Zealand le manu wi ai Samoa le manu wi ai lalolangi atoa ia ia lo wanga le porokalame tai ya bishop elia le nei tuaso me le kalesia tama la fio e fai va venga ya foi ya te ole vinga tu mal pato vai ya te mato amen thank you Lord hey praise the Lord na agile ku na ala la galea ole ualulu le ile mana ole atua upa Jericho vivile atua upa Jericho ilo na mana lese malosi otagata na ole vivima le Faatuatua upa na sua fale ai se vai ma fai ona tu e a bibile no uma Faatuatua ua solo ilalo Jericho solo ilalo To God be the glory forever and ever.